Universidad Nacional de Asunción. Ohai David Galeano Olivera. 24 de septiembre de 1889 es la fecha en que nació la Universidad Nacional de Asunción, Paraguay, la primera y más antigua universidad de este país, forjadora de la patria y del bienestar ciudadano, propulsora de líderes y profesionales formados con excelencia y calidad, solvencia e integridad. Kuimba'e ha kuña ñane retãme oikóva, oike oñemoarandu mbo'ehaovusu ruvichápe, UNA-pe ojekuaáva, upépe hekokatu, ikatupyry joaite ha upégui osẽvo omba'apo mombarete ñane retã porãite omimbi ha ojajáiva ko América mbytépe. En sus aulas se formaron los más grandes de esta nación, Cecilio Báez, Manuel Domínguez, Serafina Dávalos, Andrés Barbero, Eligio Ayala y muchos más, quienes salieron a trabajar, a honrar a su alma mater y engrandecer al Paraguay. No en balde decimos con orgullo y convicción que de la UNA somos y que la UNA es la mejor.